Arsebispu Metropolitana Dioseze Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, inaugura Kapela Nossa Senhora das Graças iha Dili Institute of Technology, DIT. Serimónia inaugurasaun ba Kapela Nossa Senhora das Graças ne'e realiza iha kampus DIT, Aimeti Laran, Dili, kinta-feira, loron 20 fulan Fevereiru tinan 2025. Dom Virgílio hato'o parabéns ba família boot Dili Institute of Technology ne'ebé ohin bele inaugura ona sira-nia kapela ne'ebé ho naran Nossa Senhora das Graças, DIT, ne'e hatudu ezemplu ne'ebé di'ak tebes. Tanba la'ós de'it mai buka matenek iha instituisaun DIT, maibé mós vida espirituál, fiar iha Maromak ne'e importante, nune'e sira sente kontente ho família boot DIT. Parabéns, tanba ohin ita-boot hanesan hamutuk, hanesan ita rona, ita asiste, dehan loron ida-ne'e ita hanesan hamutuk atu agradese. Agradese Uluk-Nanain ba Na'in Feto da Grasa. Reitór, ponta uitoan oinsá to'o ohin ita marka tinan 22 ezisténsia Dili Institute of Technology, istória naruk. Maibé ohin sai momentu ida ba ita atu agradese ai Maromak liuhusi Na'in Feto. Hasuli ona, no kontinua hasuli nafatin. Di'ak oioin, hanesan iha santu ida, São Bernardo dehan: To'o agora ha'u seidauk rona ema hotu ne'ebé bá tane liman husu ba Maromak liuhusi intersesaun Na'in Feto ninian, seidauk iha ema ida ne'ebé fila ho liman malu. Ema hotu ne'ebé bá liuhusi Na'in Feto intersesaun, sempre hetan grasa ne'ebé uka. Tanba liuhusi esforsu oioin, ita ema ninian, ita bele dehan iha dékada rua resin nia laran, istória DIT sente duni katak la'ós iha rekursus oioin ita ema nian. Maibé ida ne'ebé kompleta mak ita tenke halai ba iha Maromak. Ne'e mak sai razaun primária ba ita-nia sorumutu ohin nian. Agradese. Ohin mós ita misa ida ne'ebé ha'u bele dehan katak sei iha inísiu anu akadémiku, anu letivu. Ita bele dehan inskrisaun para o ano letivu, orientasaun ohin rona dehan atu halo. I maski buat ida-ne'e hotu, atu hanoin ba ita katak ema hotu mai iha tinan foun 2025, ho espíritu foun, ánimu foun, hakarak foun. Atu hahú tinan foun, tinan akadémiku 2025 nian. Sein dúvida, universidade iha nia planu, ita ida, universidade prontu ona atu ezekuta, atu hala'o. Tapi ita ema nia planu, hanesan ema dehan, iha eskritór katóliku ida naran Thomas A Kempis nia dehan, "Man proposes, God disposes." Ita trabalha obriga Maromak atu ita-nia planu sira tenke tuir. No partisipa iha serimónia inaugurasaun ne'e, estudante inklui funsionáriu DIT ne'ebé mak servisu iha instituisaun refere. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.